Hızı ölçebiliyor musun abi? Şu an hız kaç? Hız. Şu an Ölçemiyorum. İşte bizim 15'i görme ihtimalimiz 0. 15 göremezsin abi en fazla. 15 diyorum 8 ya. 10. Aha. 15 değil 10. Şu anda ortası. Giriyorum şu. Gir. Sağ serbest. Sağ yanlış abi. Bu Sağ yanlış. adam Sağ dikkat yanlış. et. Dedim keseyim abi bunu değil. Dedim sana seni korkuyorum. Araba tuvalete gidesiniz yoksa niye gidiyorsunuz?